Bakunzi ba Mpagaga Burundi turabaramukije rero nkuko mubibona iyi ikaba yari finale aho ari ivy'agaciro ntangere. Ibi n'ibihe abantu baba barindiriye baba bategereje igihe kitari gito kugira ngo bashobore kwirabira bahe ijisho ivyiza baba bamaze igihe barindiriye. Ni finale ihuza ekipe ya Kizungu City FC ndetse na Bugoma FC. Rero tubibutsa yuko yo Kizungu City FC iri ku Kizungu nyene, aho iri bigizwe n'imitumba ibiri itandukanye, kuko tuvuze Kizungu twumva Bisiga na Mihigo. Rero bakaba bari baje ubona yuko baje bafise ishaka, bafise umwete wo kugira ngo bashobore kuba botsinda. Aho habanje ibirori vyo kuratamba, urazi finale buri gihe habanza gutamba ndetse no kwerekana igikombe kirimwo kirakinirwa nkuko mubibona. Rero bakaba baceka abafana, abakinyi muri rusangi kugira ngo menye bati ivyo turimo turakinira, ivyo twaje vyatuzinduye nivyo saga seseshwa rumuri nariryakuze hatamurikwa. Rero vyatanguye neza, abo bakinyi ku mpande zose bagira imyitozo, bagira twovuga ka echauffement kugira ngo baje muri good mood ya match. Rero ni match itari yoroshe, ni match mu ntango yagize ico twokwita ibituma idatangurira umwanya, kuko imaze gutangura, imaze nk'iminota nka 10 haciye haza imvura nyinshi, imvura irimwo n'umuyaga mwinshi, aho match yashoboye guca ihagarikwa kugira ngo ntihabeho kuvuga ngo twakinye tutorohewe, nubwo bose baba bari mu kibuga bariko barakina hamwe. Rero match yahagaritswe ku bwiyomvo y'imvura, ariko bitabujije yuko imvura ikeye uko yari nyinshi bongeye barasubira mu kibuga barakina nkuko bisanzwe. Rero iyo match ikaba ari match yavuyemwo ibitego 3 vyose, mugabo akaba ari 2 vya Kizungu kuri 1 ca Bugoma. Akaba ari Kizungu yatanguye itsinda igitego ca mbere, itsindiwe na kapitene wabo Isa, ndetse na Bugoma iza kugombora hasigaye nk'iminota 5 kugira ngo igice ca mbere gihere, ariko ntivyabujije ko Kizungu igaruka ifite inguvu n'ishaka ryinshi, aho yatsinze igitego ca kabiri kuri penalty bituma ija imbere n'ibitego vyabo 2, ari naho abantu vyaboneka neza ko bishimye, bafise umunezero ntangere, ko baba bariko barishimira intsinzi, tutibagiye nabo n'abandi baba batsinzwe, nubwo biba uburyo namwe bigaragara atari ukuguma bahagaze, bobo nta vyishimo vyo kwishimira intsinzi uriko urabona muri ico gihe. Rero iyo penalty yanjije neza bituma bagarukana icizere co kuba botwara igikombe. Rero vyari ivyishimo ntangere, vyari ivy'akanyamuneza ku banyakizungu ndetse n'abafana bayo muri rusangi, kuko biba ari ibintu vyo kwishimira. Rero umva yuko ari ikidasanzwe, ari ibintu vyo kuvuga tuti felicitation kuri Kizungu, abakinyi, abakoce, abafana muri rusangi ndetse n'abandi bose bayikunda. Rero umva yuko ari ivy'agaciro ntangere, ari ivyo gukenguruka, kuko si ivya bose, si bishikako na bose, kuko ni impano novuga ibidasanzwe, nimboneka rimwe mu mwaka. Rero turabashimira cane kandi turanabakengurukira, dushimira abateguye federation, abateguye iyi championnat canke iyi competition, n'ababishizemwo ukuboko, n'abadushaka aba ku mitumba n'abandi bose babonye ati ibintu ntivyohereraho. Rero mwumva yuko ari vyiza cane, tukaba dusaba kubataragira subscribe ko boyikora kugira ngo bakomeze babone ibiganiro vyacu vya misi yose tugenda tubagezaho uko bwije uko bukeye. Rero imatch
yabandanije aho twovuga ko imaze kuba ihera, aho hagaragaye ivyishimo bidasanzwe, ivyishimo novuga ku bafana ba Kizungu, abakinyi, abakoce ndetse n'abandi bose bakunda Kizungu, tuca twumva yuko ari n'umubabaro ku bandi kuko ivyo biba bibaye nta gapfuye nta gakira, hari uwishimye haba hari uwubabaye, ariko bitabuze yuko intumbero nyamukuru iba ari ivyishimo nubwo bidakunda ko tubishikako. Rero kari akanyamuneza ntangere, vyari ivyishimo bidasanzwe kubo intsinzi itashe iwabo, kuko biba ari ivyo kwishimira, biba ari ivyo gukenguruka, bakengurukira abakinyi, bakengurukira uwo wese aba yagize ico akora. Rero match iheze bashoye mu kibuga, bigaragaza ko bashaka berekana ivyishimo vyo kwigina intsinzi. Rero akaba ari bo babaye champion 2024/2025 muri shampiyona muri komine Giteranyi, intara ya Muyinga. Rero ibiganiro vyacu nakagaruka, bikaba bisaba ko tubashimira